við notum ábyggilega heyrtól meira heldur en flestir sko því að það alltaf í rútunni en það líka upp á sko að þegar maður að vinna með demo og þá allir að heyra á eins hátt sko og það mjög fínt og líka bara það skemmtilegra að hlusta á tónlist í skemmtilegum græjum heldur en í svona litlu dótinu sko því ég fór að leita heyrnartólum ég ætlaði að koma með eitthvað fín heyrnartól sem byggum í Berlín sko þá kom eitt annað til greina en Sennheiser sko svo náttúrulega að fynda sig að allir í hljónstinni eru með eins Sennheiser heyrnartól sko þetta er einu sem við notum